Lamshuko hani tesa katar bloga ge dini ge fungwa ang ta musung chana nai ge kono bi makana khakuro moi borok songsanai khakuro nong ka ke doang moi borok simi thongja bo thogro bang ke tus thogja pia moi borok bai bo shikambuk tai agura rok aru rui et khaija hang ge tai uthogo ge tinge dini ge khakuro moi borok songsa chinai ta tamro et khaijano saimia ko shikambo bokrei ha bokrei inta ama to bazar thango saimia arok da to buno kisa nasingei tongnai ta bo phaikangke songnai ta ang ready khlaisimi berma moso somro joton ready khai ton songnai ta mama sar pastar ma samane ta khon thuya ko amske muthuna ni jesta khaikya ta khon se muthumya ko atinge Robai tong di ni Bupha be kabowe ang mam shong tong pai kata am se Bwsajwk tong kata se thu thu na nai muthuna thangma se thuya tabo khela TV se phunung ma tong siu na TV nai tong sai jo yang Bupha ge batung bisang khau khala ke bata ke TV nai tong sai jo i kok sau Moke bazar hati shopaiga tam bazar shopaiga hatingke shikambuk hakati muya inke lubia inke motor shop inke mo kangke athuk na athuk tu buo athuk saigran o athuk na khakulu somo jaga orisina chin nong do anoge athuk amske thokjak bo hatingke athuk te haigama sisa obonana khakulu somo jaga o tabuk ubin sengari 사수의 것이다. Tabung kangke muka sejana belai khagna ni phaijak sejana belai te akaran roi thok bai khlai berma mosroi baja sana ta nglabo buduk nai tong bai kha dong sirna nangan dong ro jeng ke hawo ka kusno sida kai mai ya basili khiklai ro bai kha ba jai khata mos pa koi phol ba sa sai nai bang kha Sejana belai kholi pai kang ke sejana belai khol pai kang ke iko oblai kholo obo budok sabo sini kom ke sabai di norok jaja je sini nai rok sangke sawo obona dalorok bai mix khlai jakang ke thogo ke ani mukatang kai mani base be ke ko 150 rok ke tai banta rok option do lobia kaima se kabangma kaima se amose asai bai khase amose yong waso bayo ya phangong ke ba phangsa rok phangni rok amo hairok singrok siu ke tai sabusli tong ko kairana ni tong ta ang ke sakumra kaima rok ba se bai kya mukatang moi masing kaima rok ba asai bai kya ani Sarik jorani jah nangi pai laikha ke bin pibe bin pia bo sok phaijak ke mama ke bin pibe bhamsak tong ko ya ko kati packet kaisa te tam khado sa nang fru jang saro ke nang pai labai khasing ke chanchu packet kaisa ta angke abno jang khorok buri packet kaisa na jono kisa kaisa khang ke ba thopre pere ke masa laikha ta angke bin pia thopre pere ke masa kha ni toy se dugano thangai kabang ma pai nai hai ko tabu ke mix khai salain te jingobona taise wati boki semeste hai wawi tong ke ba wati jora roko omo hai rok dol ke salai ke sawi ba aram nang ke ba thingai salai na ni hnei pai nei be khata bin pia kabang ma bo packet kaisa kai nei amai khlai ge orosang pias rok tai lebu som roi mix khlai salai nei te jang tabu
yok này cái ăn chút trong lấy yok này đâu có mất sọc thì cái đá ông nó cái sao yok cái được hàng cái xem bao một tôm thọ bông tê phải cho mấy tôm nữa nè giờ tao sẽ mix cho bà cứ ra thùng nó nè chili Jangan kena. Ya aku mau bokok saka. ya không phải một kêu cho tim bất khả Nggak ada. ya không phải một kêu mới tao được Jangan deh. không phải Ya kan foto. Kayak mau mulai setir itu. Lah jadi